Aversa, la sei quella La sei tu stai, porta, vai Vai Antò, bravo, vai Vai Antò, dai che c'è l'ho Antò, io leccalo tu Vai Giacciano Dai Giacciano Dai Giacciano Lo che c'è l'ho, tu lo sei leccarlo Mi gavi pure a sapottina Dai Giacciano Dai Giacciano Te toglia taglielo in mano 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 Dai Ota E' lì, e' lì E' lì c'è Dai Bruno eserci di vero No, no, no Dai, dai Dai che filmetto No, no, no No, no, no Dai, ahio, lei la immora No, no, lecca Ah bello però Ah bello, l'ho pronta Che ci capiti Arrasi, che bocca ha no Arrasi bene? Nonna, che bocca grande E' lì cazzo E devi vedere il pisello di nonno Ahahahahah E' lì cazzo E' lì cazzo E' lì cazzo Ahahaham Oh bello, l'ho spazzato qui E' lì cazzo Vado, vado Oh bello! E' l'ho spazzato qui Ahahahahahhah tagli il dispito! tagli il dispito! guarda bene ci vedi ho carichero e non si morta sempre tranquillo ma la lama sapete che non sta a presto non si tratta non si tratta